wabarakatuh. Saya Novi Syahrani, NIM 19020432. Hari ini saya akan memberikan contoh video latihan nafas dalam dan batu efektif. Yang tujuannya yaitu untuk membebaskan jalan nafas dan mengurangi sesak nafas. Baiklah, selamat menyaksikan. Lihat Selamat pagi. seperti Perkenalkan, sedang saya bersusah. Perawat Novi yang hari ini akan berjaga. Hari ini saya akan melakukan latihan nafas dalam dan batu efektif. Apakah Ibu bersedia? Baiklah Bu, saya akan memeriksanya. Mas Intan terkenal dan gunung sawah laut, simpanan kekayaan. Kini ibu sedang merintih dan berdoa. Baiklah Bu, saya akan latihan nafas dalam untuk membebaskan jalan nafas Ibu. Baru Bu, saya bantu duduk. Dapat berbakti. Siap Bu, saya pasang alasnya dulu. Lihatlah putra putrimu menggembirakan ibu. Satu tangan Ibu di sini. Setelah hidup Ibu kami tetap Ibu tarik nafas dari cinta. hidung, ditahan sebentar, baru keluarkan dari mulut. Putramu yang setia. Yang di bagian ketiga, pas Ibu mengeluarkan nafas itu langsung Ibu batukkan. Di sini saya sudah menempatkan tempat. Ibu bisa tampung di sini Bu. Pertama, tarik nafas, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, tahan, keluarkan dari mulut. Dan tarik nafas, baru batukkan. Bu, Lihat ibu berdiri baiklah Bu, bagaimana perasaan Ibu sekarang? Tidak mendengar pesimis. Nanti saya akan kembali lagi untuk melakukan pemeriksaan selanjutnya. Saya permisi dulu ya Bu, semoga cepat sembuh. Assalamualaikum.